Mir stinn hei virun der Miami University zu Déifferdeng. Dat ass awer net aus Florida, mee aus Michigan, wou d'Schüler hierkommen, déi zwou Wochen bei eis op Besuch waren. De Ken an ech, mir hunn se begleet. Ma ech hunn dat ganz interessant fonnt, wou den Här Werné bei eis an d'Klass komm ass an eis vun deem Projet gezielt huet. An jo, well ech wollt och nach ëmmer an Amerika goen. Jo, ech wollt schon ëmmer wëssen, wéi sou en amerikaneschen High School ass. Et gesäit ee ëmmer an de Filmer sou, dass dat esou extrem, jo, esou cool wier, ganz anescht wéi bei eis. An du wollt ech dat mol eng Kéier ausprobéieren. Ech hoffen, dass ech gutt wäert eens gi mat deem Meedchen. An ech hoffen, dass ech, och wann ech dohanne sinn, dann mäin Englesch ka verbesseren. An dass ech och, also dass hatt d'Liewen hei gesäit, wéi et hei ass, an dass ech gesi wéi d'Liewen dohannen ass. Jo, ech erwaarde mer, dass ech eng gutt Zäit mat hinnen hunn, mat all den Amerikaner, dass ech mat hinne gutt eens ginn an jo, dass ech och mäin Englesch gutt verbesseren an jo, haaptsächlech Spaass hunn. Wat hues du mat denger Austauschschülerin vir déi nächst zwou Wochen? Wat hues du mat denger Austauschschülerin vir déi nächst zwou Wochen? Ma ech weisen him d'Stad vu Lëtzebuerg an d'Kultur ebe vu Lëtzebuerg. Who's to say what's impossible? Will they forgot? This world keeps spinning and with each new day I can feel a change in everything And as the surface breaks, reflections fade But in some ways they remain the same And as my mind begins to spread its wings I'm Sarah and I'm from America. um, my name is Laura. Have a really like new cultural experience and yeah. Um, I want to meet new people and to improve my French skills. Have you ever heard uh, before of Luxembourg and what do you know about it? Um, I don't really know much about it, but I have heard of it before. I just know that it's really small and it's yeah. um, I have. I know that it's a very prosperous country and that's about it. Okay, and uh, what do you think about the fact that in Luxembourg the alcohol is legal with 16? Um, it's definitely different from the United States. In, in the US it's much stricter. So I don't know, it just depends on how you use it, I suppose. I think it's cool. I can try. And as I roll along I begin to find Things aren't always just what they seem I wanna turn the whole thing upside down I'll find the things they say just can't be found I'll share this love I find with everyone We'll sing and dance to mother Nodeems eis Austauschschüler sech gëschter vun deem laange Fluch erhuele konnten, sinn se endlech am LG ukomm. Mir ginn eng Kéier luussen. What's your first impression of Luxembourg? Um, it's a beautiful country. When we came in here, um, it was a lot, it was a clear day, so it's pretty, it's very diverse area. I like it a lot. Mir erhoffen eis, dass d'Schüler sech besser kenneléieren, dass se déi aner Kulture kenneléieren, dass d'amerikanesch Schüler, wa se hei sinn, e bësse Franséisch léieren an dass d'Lëtzebuerger Schüler, wa se dohanne sinn, e bëssen Englesch léieren. Pour qu'ils connaissent un peu la, la culture et qu'ils apprennent un peu plus de parler français. et de, de connaître l'Europe. Déi zwou Wochen, déi eis Austauschschüler hei zu Lëtzebuerg verbruet hunn, gi sou lues zu Enn. Mir hunn se nach eng Kéier virun d'Kamera geholl a gefrot, wat se vu Lëtzebuerg halen. What did you do the last two weeks and what did you like the most? Um, I liked all of the field trips we went on. Um, I think my favorite was Metz. I really liked meeting everyone here too. It was so much fun. I've traveled around Luxembourg, seen the normal tourist sites. Um, we went to Metz, France. That was pretty fun. Um, my favorite was probably the castle in Vianden though. And uh, what don't you like about Luxembourg? Um, I think the only thing I didn't like was waiting for the bus, but everything else I liked a lot. the people are a little less friendly like at school they're all really nice but like walking down the street like if you make eye contact with somebody they're not always like outgoing and they'll not always smile at you uh, they're all pretty friendly um, I haven't really met anybody that I haven't liked so they are very different of the American people yeah in America not everybody's necessarily outgoing but it seems like if you're walking down the street and you happen to see somebody you just acknowledge that they're there and maybe not or something but um, doesn't seem like that's the case here as much will you remember about Luxembourg um, all the friends I met and all the good times I had with them probably just all the stuff we've been doing um, the school system is a lot different than ours and um, probably remember just all the activities and fun I had here Ech gi lo net super super gutt eens mat him an 't ass och charakterlech anescht wéi ech, also mär si verschidden, mee 't ass awer elo net sou schlëmm. Also et ass anescht wéi ech mer et erwaart hat, well ech hat mer am Fong erwaart eent wat zimlech vill schwätzt, well et ass jo am Fong wéi d'Amerikaner normalerweis esou sinn, mee mäint ass eben zimlech roueg an schwätzt eben net esou vill, mee et ass awer ganz léif, et ass e ganz léift. Fir eis Austauschschüler erëm zréck an Amerika ginn, kruten se gëschter beim Ofschlossiessen hiren Diplom. Dobäi zerwéiert gouf e gudde lëtzebuergesche Buffet. Step from the road to the sea to the sky and I do believe that we rely on when I lay it on come get to play it on.